Sliocht ó an Béal Bocht le Myles na gCopaleen. A chaile, chuann siad Londanar mo chrí ghaelach a bheith an seo inniuh I caint ghaeilr libse an bheis ghaelach seo I lán na Gaeltachta. Ní miste go marrá gur ghael mise, an ghaelach an mo bhaithis go bán mo choise, ghaelach hearn, íar, hús, agus, ías. Ar sibsin go léir fíor ghaelach mar an géime, ghael ghaelacha de lucht ghaelach is an tom lánagaing. An téatá ghaelach leis a ghaelach fasta. Níor leabhar mise ach hirridú féin, éon ocail ach ghaelann ón lá rugadh mé, agus rud eile is faoin ghaelann féin a bhí gach abhart dá nuaras riamh. Má háníd fíor ghaelach, ní flárdúing a bheith lé ceist na ghaelann, agus ceist an ghaelachis le chéile I gcónaí. Ní éon wathas ghaelann a bheith going má bhíon ar górá sa teanga sin ar nithe neamhghaelacha. An té a bhí na caint ghaelann ach gan a bheith lé ceist na teanga, níl sé fíor ghaelach ina chrí. Ní éon tarfah an ghaelachas a le héad sin mar gur ag magach faoin ghaelann a bhíonn sé, agus ag tuairt masla do ghaeileh. Ní léon ní ar an dán chó deas ná chó ghaelach, le fíor ghaelacha a bhí na caint fíor ghaelann ghaelaí a déobh na ghaelige fíor ghaelaí. Fógraíam an eisseonis ar ghael oscailt. Sos na ghael, go mara an ghaelann Flann.